Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ, uɣeɣ-d kilu uberquq. Ad wen-mleɣ amek ad t-tessekwem ad yuɣal aberquq-nni yeqquren. Ad teḥwiǧem kilu uberquq. Ad tessirdem, ad tsefḍem kul taḥebbuyt, ad tsefḍem weḥd-s, ad yakaw mliḥ. Ad teddmem sniwa, akka, ad tesmirem. Nekk aql-i ceɛleɣ la cuisinière, ad teḥmu. Ad tsersem yakk akka, ur yettemlili ara, kul yiwen weḥd-s, kul yiwet akka weḥd-s. Ad tceɛlem afornu-nni ufella, u ad tsersem ukessar, l'étage-nni amezwaru yerkul. Ad tceɛlem afornu, mi teḥma la cuisinière, ad as-tesneɣsem, mačči à petit feu, mačči yenɣes, yejhed, ad as-tesneɣsem ccɣel moyen. Ad teǧǧem 2 sswayat. Ad teǧǧem akka sniwa-yaki di la cuisinière ad teww 2 sswayat. Si tikkelt ar tayeḍ ad thuccem akkaki sniwa. Akkaki akken ad tebren, mačči s ufus-nwen. Ad tbernem akkaki, muc ad ferq, ad teflu, ad d-yeɣli waman-is. Aman-nni tesɛa zdaxel. Ṣafi, akkaki kan. Akkaki ad thuccem sniwa, i wakken ad yebren, ad bernen, bac ad teww, ad takaw lǧiha nniḍen. Ad teǧǧem akka 2 sswayat. Ma tessiwḍem nnefṣ n ssaɛa, 3 akkaki, ad tḥerkem. Ma yawḍent 2 sswayat, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan amek ara teǧǧem afornu. Ur ijehhed, ur ineqqes. Ata, akka. Akka kan yuqem, ad tsersemt di l'étage amezwaru. Ata, akka, l'étage akka amezwaru. Atan tura kkseɣ-ten-id si la cuisinière. Atan amek i yuɣalen. Waki d abrid amezwaru. Sewweɣ-ten 2 sswayat. Atni semmeḍit. Tura aql-i ceɛleɣ i la cuisinière. Ad ten-rreɣ i wakken ad wwen daɣen 2 sswayat nniḍen. U ma yili zdaxel la cuisinière, si tikkelt ar tayeḍ, ad s-txedmem akkaki i wakken ad yebren. Ad bernen akkaki, ad wwen lǧiha nniḍen. Ma wwen, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura aberquq yewwa. Atan muqlemt-t amek i la yegguɣal. Atan. Waki, axaṭer yewwa à petit feu, presque petit feu. Mačči ad yenɣes aṭas, aṭas ufornu, mais bṣaḥ ilaq ad yeqqim leqqaq. 2 sswayat ṣṣbeḥ, mi semmeḍ, après 4 heures, 5 heures, ad as-ɛawdemt daɣen 2 sswayat nniḍen, ad yeww, ur yejhid ara ufornu. Mi semmeḍ, ad twalimt yekmec yakk akkaki, ata. Aberquq. Tura, ma tsewwemt akkaki, bac ad teffremt pour le conserver, nekkni ur la nettuqim ara ddwa, bien sûr, waki n wexxam. Amek ara txedmemt? Ad terremt s sachet de congélation, ad tdehnemt cwiṭ s zzit, ma yella ur teclamt ara, akkaki cwiṭ, bac ad ibri, waki ur s-uqimeɣ ara zzit, parce que ad iṭelliq akka, ata. Tin yugin, maɛlic, c'est pas obligatoire zzit, bac ad ibri. Ad tsersemt deg sachet congélation, tuqmemt, ad tkonjlimt, yezmer ad kent-iṭṭef akka kan, arma d aseggas, arma d Remḍan i d-iteddun, di Remḍan ma yella win ad t-isewwen, neɣ ad t-tessewweḍ qbel Remḍan, aṭas i t-iḥemmlen akka, ad t-isseww les jours ordinaires, ma yella yuẓam, ma yella. Attan teffeɣ-d akka, atan yeffeɣ-d, yelha, réussi. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, xedmemt-iyi j'aime. Abonnimt s Aniwel n Sisi. Ssarameɣ ad tarḍemt. Yak une remarque, bɣiɣ ad kent-iniɣ belli ṣṣbeḥ-agi, bien sûr, uqmeɣ kilu uberquq, mais mačči kilu ad d-yeffɣen. Ɛawdeɣ ad t-wezneɣ, ufiɣ 425, 400 akkaki u cwiya. Même ur iwwiḍ, ur ittaweḍ ara rḍel ad d-yeffɣen une fois yewwa akkaki. Parce que yettewwa, ineqqes, s-ttruḥun waman, donc le poids ur yettɣimi ara kif kif. Ssarameɣ ad tarḍemt la recette-agi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.